Добрый вечер, уважаемые гости, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас на открытии 41-го творческого сезона Государственного концертного зала «Башкортостан». Хәерле кис, кадерле дуслар, мөхтәрәм тамашачылар. Яңа ижат мизгелен асыу тантанаһын башлайбыз. Что радует, сезон новый, а лица все те же. В этом году мы будем вас радовать новыми проектами, яркими дуэтами, неожиданными дуэтами и, конечно же, выступлениями наших артистов. Тап шулай, кадерле дуслар, өр яңа сыгыштар әҙерләһәк тә, беҙ һеҙҙән дәррәү алҡыштар көтөп ҡалабыҙ. Һаумыһығыҙ. Ой, әҙерәк һыуланым. Һаумыһығыҙ. Ну, сәләм нәмәкәй. Һаумыһығыҙ. Кем була инде был? Ну, мы так-то это, мин ведущая вообще-то. Ведущая? Әйе. Алып барыусылар бында беҙ. Дөрөҫ ни, һеҙ ҙә алып барыусы, мин дә алып барыусы. Беҙ тигәнең һин үҙен икелә ике кеше итеп һөйләй башланы. Мин тип һөйләй исмаһам. Мин әйе, бына мин бында. Әйе, күҙенә ике булып күренә башлаган, матур гына итеп алып бара башлаган тамашаны боҙоп йөрөйһөгөҙ. Беләһеңме, бөгөн монда таныш исемдәрҙән, билдәле артисттарҙан бик матур тамаша буласаҡ. Миҙгел асыу ни өсөн матур тиһегеҙме? Сөнки унда мин һайлаған, мин килтергән башҡарыусылар сығыш яһаясаҡ. Ярай, яҡшы. Улай булғас, былай итеп һүҙ башлайыҡ. Классик йырсыларҙы беләһегеҙме? Беләм, әлбиттә, нәмәкәй. Беләһең? Ярай, яҡшы, һынап ҡарайыҡ. Алина, улайһа. Бына мин хәҙер уларҙың исемдәрен әйтәм, ә һин уларҙың фамилияларын беҙҙең тамашасыларыбыҙға еткерәң. Ну, Шулай давай, итеп, давай, давай. Башланыҡ. Заһир. А, теге. Әлифбә. Зәйнетдин. Радик. Не, теге. Юлъяҡшин. Гәрәев. Фидан. Теге. Кәкре сүкеш. Һин үҙең кәкре сүкеш. Ғафаров була. Ярай. Аҙаҡҡы вариант. Идрис. Идрис. Теге, теге, теге. Ғәзиев. Ҡара. Ярай, яҡшы. Исмаһам уны беләһең икән. Ярай, яҡшы. Улай булғас, беҙ уны иғлан итеп саҡырырбыҙ, ул сәхнә артында тора ахырыһы. Ә нимәгә ул тора? Сығышына әҙерләп тора. Шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, артыҡ һөйләнмә, беҙ алып барырбыҙ. Шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, мөхтәрәм туғандар, ихлас алҡыштар менән ҡаршы алығыҙ сәхнә түрендә Башҡортостандың һәм Татарстандың халыҡ артисы, Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған артисы Идрис Ғәзиев. Миләштең өҙөлгән сәйләне, ер тулы ҡып-ҡыҙыл төймәләр, яр буйлап атлайҙар ғашиҡтар, ә һыуҙа сайҡала кәмәләр. Яратам, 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 Сү туҡта, таратма һисеңде, әллә һуң тулҡындар шикелле ярҙарға ҡайтырмын тиһеңме? Яратам, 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 Сү туҡта, таратма һисеңде, әллә һуң тулҡындар шикелле ярҙарға ҡайтырмын тиһеңме? Ә һыуҙа көҙҙәрҙең көҙгөһө, һыуҙарҙа ғүмерҙәр ағышы, үткәндәр ҡалдылар алыҫта, ҡолаҡта тик һинең тауышың. Яратам, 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 Сү туҡта, таратма һисеңде, әллә һуң тулҡындар шикелле Ярҙарға ҡайтырмын тиһеңме? Яратам, яратам, яратам. Сүтүктә таратма исеңде. Әллә һуң тулҡындар шикелле ярҙарға ҡайтырмын тиһеңме? Ярҙарым мин түгел йыраҡта, миңәме уларға етергә? Ә һыуҙа сайҡалар кәмәләр, юҡ барҙар ултырып китергә. Яратам, яратам, яратам. Сүтүктә таратма исеңде. Әллә һуң тулҡындар шикелле ярҙарға ҡайтырмын тиһеңме? Яратам, яратам, яратам. Сүтүктә таратма исеңде. Әллә һуң тулҡындар шикелле ярҙарға ҡайтырмын тиһеңме? Яратам, яратам, яратам. Сүтүктә таратма хисеңде. Әллә һуң тулҡындар шикелле ярҙарға ҡайтырмын тиһеңме? Яратам, яратам, яратам. Сүтүктә таратма хисеңде. Әллә һуң тулҡындар шикелле ярҙарға ҡайтырмын тиһеңме? Яратам, яратам, яратам. Яратам, яратам, яратам. Яратам, яратам, яратам. Яратам, яратам. Башҡортостандың һәм Татарстандың атҡаҙанған халыҡ артисы Идрис Ғәзиев. Бөгөн беҙҙә эстрадабыҙҙың классиктары менән бер рәттән йәш таланттар ҙа сығыш яһай. Йәш булһа ла, киләһе сығыусы беҙҙең артисыбыҙ йәй буйына ауылдар буйлап гастролдәрҙә йөрөп ҡайтты. Ниһайәт, юлдары уның Башҡортостаныбыҙҙың ошо матур залына уны кире ҡайтарҙы. Ҡаршы алығыҙ, дуҫтар, аппаҡ ҡына, йомшаҡ ҡына Линар Белый. Хәйерле кистә, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ. Хәлләрегеҙ, кәйефтәрегеҙ нисек? Әйҙәгеҙ әле бергәләшеп тороп йырлашып алайыҡ әле. Һеҙ белгән йырҙарҙан береһе Иҙел Дулай. Иҙел Дулай, Иҙел Дулай, Иҙел киңдә тәрәнәдә. Иҙел Дулай, Иҙел Дулай, Иҙел киңдә тәрәнәдә. Яңғыҙлығымды онотам, Иҙелдәргә киләм дә. Яңғыҙлығымды онотам, Иҙелдәргә киләм дә. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, бергәләп тартығыҙ. Ишетелмәй тауыштар ҡайҙа? Һөйөү микән, һағыш микән, ниҙәр дулай Иҙелдә? Һөйөү микән, һағыш микән, ниҙәр дулай Иҙелдә? Иҙелдәр кеүек дулаған саҡтарым бар минем дә. Иделдәр кеүек тулаған саҡтарым бар минем дә. Аҡҡан һыуҙар тулай инде, тулай ҙа тынып ҡала. Аҡҡан һыуҙар тулай инде, тулай ҙа тынып ҡала. Донъя үҙгәрмәй шулай ҙа, тик еңел булып ҡала. Донъя үҙгәрмәй шулай ҙа, тик еңел булып ҡала. Дәртлерәк, дәртлерәк ултырайыҡ, дуҫтар. Бөгөн беҙҙең байрам бит. Еңел була күңелемә, Иҙелдәргә киләм дә. Еңел була күңелемә, Иҙелдәргә киләм дә. Шатлыҡтарым ирендәрҙә, һағыштарым тәрәндә. Шатлыҡтарым ирендәрҙә. Ишетелмәй Уфалар! Шатлыҡтарым ирендәрҙә, һағыштарым тәрәндә. Шатлыҡтарым ирендәрҙә, һағыштарым тәрәндә. Шатлыҡтарым ишетелмәй тағы. Шатлыҡтарым ирендәрҙә, һағыштарым тәрәндә. Иҙелдәр кеүек тулаған саҡтарым бар минем дә. Иҙелдәр кеүек тулаған саҡтарым бар минем дә. Линар Белый. Афарин, Линар. Йәштәр Башҡортостан буйлап концерт ҡуйып йөрөһә, тәжрибәле артистар республика буйлап ял итә. Шулаймы? Мәҫәлән, кемде әйтәһең инде, кем тураһында? Мәҫәлән, Светлана Хакимова быйыл Нарыҫтауҙа ял иткән. Уны ысынлап та шулай. Изге тауҙан көс алып, тауышына көс өҫтәп, илһам йыйып ҡайтҡан бит ул. Шулай итеп ҡаршы алығыҙ Башҡортостан дәүләт концерт залының залында Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Светлана Хакимова. Ҡаршы алығыҙ Светлана Хакимова. Ғүмер һанағанда йырлы яҙмыш миңә юрәле, тауышыңда әле бер зарҙа юҡ, тауышыңда һағыныу бер тәме. Кәкүк, кәкүк, серҙәрең сис миңә, кәкүк, кәкүк, һағышлыһың миңә, кәкүк, кәкүк, өҙмә үҙәктәрҙе, яраһың бит йөрәктәрҙе. Кәкүк, кәкүк, серҙәрең сис миңә, Һанай-һанай ғына тарат әле, әйҙә һағышыңды. Миндә лә бит кәкүк һағыштары, һин яҙҙыңмы миңә яҙмыштарҙы? Кәкүк, кәкүк, серҙәрең сис миңә, кәкүк, кәкүк, һағышлыһың миңә. Кәкүк, кәкүк, өҙмә үҙәктәрҙе, яраһың бит йөрәктәрҙе. Кәкүк, кәкүк, серҙәрең сис миңә, кәкүк, кәкүк, һағышлыһың миңә. Кәкүк, кәкүк, өҙмә үҙәктәрҙе, яраһың бит йөрәктәрҙе. Кәкүк, кәкүк, өҙмә үҙәктәрҙе, яраһың бит йөрәктәрҙе. Яраһың бит йөрәктәрҙе. Светлана Хакимова. Вираж халыҡ бейеүҙәре ансамбле. Етәксеһе Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Әлфиә Саттарова. Светлана Хакимова. Һеҙҙең алҡыштар. Рәхмәт, Светлана. Шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, Алина кәкүк моңон тыңлап алғандан һуң саҡ ҡына бейеп алғы ла килә башланы бит әле ул. Эйе, ысынлап та киләһе башҡарыусыларҙың дәртенән зал урынынан тороп бейер башламаҫ тимә. Беләһеңме, беҙ уларҙы тығыҙ гастроль сиктәренән, гастролдәрҙән саҡ эләктереп алып ҡалдыҡ. Саҡырҙыҡ һәм улар әлбиттә ризалыҡтарын бирҙе. Шуға ла, ҡәҙерле дуҫтар, алҡыштарығыҙҙы зинһар йәлләмәгеҙ. Шулай итеп, Татарстандан ашҡынып килеп еткән ҡунаҡтарыбыҙ Зинира һәм Ризат Рамазановтар. Ҡаршы алығыҙ! Хәйерле кис! Яңғыр йәнде юатырға теләп, тәҙрәмә биҙәк төшөргән. Ҡоштарым һинән мең ҡат йылы, бурандарында ла өшөмәм. Ах, һинең дә тыуған күңелеңде йота икән был буран. Донъяларын ағартырҙай булып, аҡ буранда баҫып торам. Ах, һинең дә тыуған күңелеңде йота икән был буран. Донъяларын ағартырҙай булып, аҡ буранда баҫып торам. Күктәр менән ерҙәр тоташҡан саҡ, күктәр менән ерҙәр тоташаҡ. Һин бөгөн дә мине ишетмәһәң, һөйөүемде буран йотасаҡ. Ах, һинең дә тыуған күңелеңде йота икән был буран. Донъяларын ағартырҙай булып, төҫөләрҙә баҫып торам. Яңғыҙ ҡалғас һин дә өшөнөрһөң, күңелдәрең мине аңлар. Минән мең ҡат йылы тойолор буран, тәҙрәңә биҙәк төшөрөр. Ах, һинең дә тыуған күңелеңде йылыта Һинең дә туған күңелеңде йылыта алһа икән был буран. Донъяларын ағартырҙай булып, аҡ буранда баҫып торам. Донъяларын ағартырҙай булып, аҡ буранда баҫып торам. Аҡ буранда баҫып торам. Ҙур рәхмәт! Эй, рәхәт инде, давай тағын. Рәхмәт яуһын. Хәйерле кис, хөрмәтле яратҡан тамашасыларыбыҙ. Барығыҙҙы ла ҡайнар сәләмләйбеҙ. Ура! Ҙур рәхмәт беренсенән һеҙгә, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, хөрмәт итеп артистларыбыҙны шушы инде сезон асылышына хөрмәт итеп килеүегеҙгә. Уфада иң шәп тамашасылар, иң тырышлар, иң уңғандар. Үҙ-үҙегеҙгә бер алҡышлағыҙ әле. Ҙур рәхмәт һеҙгә, Өфө! Дөрөҫөн әйткәндә, шундай шатбыҙ менә шушы концертта ҡатнашыуыбыҙға. Ҙур рәхмәт Вилдан Хәлдәришҡа хөрмәт итеп саҡырыуына. Бик шатланып килдек. Инде сираттағы йырны йырлар алдыннан кәйефләрне сорап үтәсем килә. Уфа, Өфө дип әйтик инде. Һеҙҙең кәйефләр нисегерәк? Менә ике ҡыҙҙы ҡәйбәт, ҡалғандарны ҡыш Чё-то тотон не итү то. җәмәғәт. Әйе. Ҡалғандар ҡыҙып килмәгән, алар ҡыҙып килгәндәр. Әйҙәгеҙ хәҙер былай әйтәбеҙ. Уфа, кәйефләр нисек дип мин, әй, былай әйтәбеҙ. Хәҙер Киркоровның концертын ҡарадым бер көнне дип әйтик инде. Филипп Киркоров беренсе каналда концерт ҡуя. Сәхнә алдына килә дә, сул ҡулын күтәрә дә, Москва дип ҡысҡыра. Мәскәүҙәге тамашасылар Киркоровҡа у дип аҡыралар име. Хәҙер мин шулай уҡ беҙ шу Киркоровтан дип әйтик инде, Уфалар ким-хур что ли, Ҡара Иҙел ҡыҙҙары дип әйтик инде, име. Сәхнә алдына килеп хәҙер сул ҡулымны күтәреп, Уфа дип ҡысҡырһам, һеҙ инде 18 мең кешелек иттереп, у дип ҡысҡыра алаһығыҙмы, поддержать итәһегеҙме? Давай, ну-ка, бер репетиция. Бер, ике, Музыка өс. башланды ди. Уфа! Сираттағы йыр, Ауылҡайым! Ауылҡайым! Бергә Ауыл егеттәре, ауыл бейейбеҙме? ҡыҙҙары бармы? Киттек бергәләп бейергә! Ҡулдар, ҡулдар күренмәй! Ауылҡайым! Бейейбеҙ! Ҡайтып киләм ауылыма, көткәнһеңдер һин дә мине. Тәпәй атлап үҫкән нигеҙ, тыуған өйөм тарта мине. Ҡайтып киләм ауылыма, һуҡмаҡ төшкән урамдарын, урап уҙам әле тағын. Һей, һей, һей! Бер туҙҙырып Ҡулдар өҫкә китеп туғандарым уф! бергә. Һағындыра, һағындыра, ҡайтмай торһам ауылыма. Ҡайта һиңә балаҡайым, Хәлдәр нисек ауылҡайым? Һағындыра, һағындыра, ҡайтмай торһам ауылыма. Ҡайта һиңә балаҡайым, Хәлдәр нисек ауылҡайым. Әйҙәгеҙ инде бейергә киттек бергә. Ауылҡайым! Ҡайтып киләм ауылыма, ҡаршы ала күл буйҙары. Балыҡ тотоп уйнап үҫкән инештәре, йылғалары. Ни хәлдә туғандарым, атай-әсәй яҡындарым, ҡайтып киләм һеҙгә тағын. Һағындым бит Әйҙәгеҙ әле ҡулдарыбыҙҙы күтәреп бергә. Һағындыра, һағындыра, ҡайтмай торһам ауылыма. ничек авылкаем. Киттек бергә, Өфе! Молодцы! Һей! Давай тагын бер. Әллә өстегезгә сикеримме соң? Эй, рәхмәт инде. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт яусын. Тагын берне җырласак ачуланмыйсызмы? Ә сез биисезме? Точно? Менә хәзер чираттагы җырда, хәзер чираттагы җырда кем бии, шуңа иртәгә күп итеп акча керә. Премия. Әйе. И шул кеше бәхетле була. Точно. Зинирем әйтәм, бу якка китә, бу якка китә, хаман әллә туганын тапты тагын. Кемнәр түгел, таныштырып үттек инде. Сезнең каршыгызда кемнәр безне белми. Башкортстан Республикасы Кара Өйле районы Хәлил авылы кызы Зинир Рамазанова. Алкышлар. Ой, үзегезнекеләрне зурлыйсыз инде. ә? Мин инде Татарстан Республикасы Саба районы авыл җегете Ризат Рамазанов. Рәхмәт сезгә. Хәлил кияве. Хәлил кияве, сине дә яраталар. Теге сөйләп үтим инде. Сибайда концерт куябыз. Беренче ел Сибайга теге сәхнәгә чыктык та инде. Мин инде Сибайда «Һаумыһыгыз!» дип кычкырам инде. Хәзер Фәдис абый Ганиевны беләсез бит инде. Филармония белән концерт килгәннәрдә Ризат белән Зинира килде дип әйтә ди. Вот Ризат үзебезнең башкорт егете дип әйтә ди. Молодец, башкортча мәш китерә дип әйтә ди. Фәдис абый әйтәм ди, кая башкорт булсын, ул бит татаринныкы. Юк, Сибайда менә шундый аның кебек соры башкортлар бар дип әйтә ди. Так что Ризат безнең урыны-урыны белән башкорт. Шуңа күрә инде Аллага шөкер. Рәхмәт яусын сезгә. Башкортстан алга, молодцы. Яратабыз сезне, хөрмәт итәбез. Чираттагы җырны җырлар алдыннан болай әйтәбез. Икегә бүләбез. Бу яклар Зинирныкы, бу яклар минеке. Минем хәзер сул кул күтәрелүгә сез барыгыз да. Һин, һин, һин тиеп дип кычкыра аласызмы? Бер, ике, өч. Һин, һин, һин тиеп. Супер. Ә сез инде Зинирның уң кулы күтәрелгәч, сезгә эш вообще җиңел. Ау! И дип всё. кычкырасыз. Зинира, ну-ка. Бер, ике, өч. Хәзер шуны кушып карыйбыз. Димәк, сул кул, бер, ике, өч. Һин, һин, һин диеп. Киттек дә киттек чираттагы җырны бергәләп кушылып җырлыйбыз, биибез, әйдәгез әле. Әйдәгез, сез обещали биергә. Биибез бит, кызлар. Ну, Өфе киттек бергә. Һин, һин, һин диеп. Ау! Можно музыку потише? Һин, һин, һин диеп. Киттек бергә. Нишләп биемисез соң, Уфа? Ну, молодцы! Давай бергә! Десәй, диге, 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 аласа! Молодцы! Мин дә араларыннан һине мин эзләп табам. Күзләреңдән, күзләреңдән күземне дә алмам. Һинсең йөрәгемдә утыра алам. Һөю дигән был ялкында мин яңгыз янмам. Эй, һин, һин, һин дигән эҙлә үҙәгем. Күңелемдә тик һин хәҙер яна йөрәгем. Һин, һин, һин дигән эҙлә үҙәгем. Күңелемдә тик һин хәҙер яна йөрәгем. Кулдар, кулдар күренмәй Һей! Хыялым диңгеҙҙәрендә бары һин, һин. Һөйөүем һуҡмаҡтарынан һиңә атлайым мин. Күңелем бит һине көтә, һин миңә ашыҡ. Әллә был яратыу микән мин һиңә ғашиҡ. Һин, һин, һин тиеп эҙлә үҙәгем. Күңелемдә тик һин хәҙер яна йөрәгем. Һин, һин, һин тиеп эҙлә үҙәгем. Күңелемдә тик һин хәҙер яна йөрәгем. Һин тиеп, һин, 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 һин тиеп. Молодцы! Һин тиеп, һин, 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 һин тиеп. Һине генә, һине генә яратам. Һине Бөтөнләй һине көтә иртән кистәрен. Һин, һин, һин тиеп өҙөлә һүрәгем. Күңелемдә тик һин хәҙер яна йөрәгем. Һин, һин, һин тиеп өҙөлә һүрәгем. Күңелемдә тик һин хәҙер яна йөрәгем. Күңелемдә тик һин хәҙер яна йөрәгем. Һине генә, һине генә, hey! Һине генә, һине генә. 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 Афарин! Рәхмәт! Бына бит яҙмыш ниндәй була. Береһе Башҡортостандан, икенсеһе Татарстандар. Осрашҡандар, табышҡандар, ҡауышҡандар. Хәҙер инде тамашасы һөйөүен яулайҙар. Афарин. Рәхмәт яусын һеҙгә. Бик ҙур рәхмәт. Уфа. Зинира һәм Ризат Рамадановтар! Яратабыҙ, хөрмәт Бер сүз итәбеҙ. генә. Беҙҙең Алла бирһә 28-29 октябрҙа Йәштәр сарайында концерт була. Бөтөнөгөҙ килегеҙ. Билет алһағыҙ, Абау, бүләктәр реклам. миндән. Рәхмәт яусын. Бик ҙур рәхмәт. Рекламала эшләп өлгөрәләр. Ой, афариндар. Менә һиңә. Шәптәр бит, йәштәр бит, дәртлеләр, моңлолар. Халыҡ һөйөүен яулап өлгөрҙөләр. Минең Алинамды юғалттым. Теге килеп сыҡты бит әле сәхнә теге яҡтан. Алинаны ҡайҙалыр бикләп ҡуйҙы ахырыһы. Нәмәкәй, Ризат ағай, ни, короче, селфи төшәйек, йәме? Йылмайығыҙ, ну давай, сыр тиң, сыр. Ага, давай, давай. Был йәштәр 2 минутта телефонһыҙ тора алмайҙар ахырыһы. Ну это нәмәкәй, Фирҙәт ағай, вообще-то бит мин ошо телефонды көн дауамында бит беренсе тапҡыр ғына ҡулыма алдым. Абау! Ә беләһеңме, Илүзә Идрисова йәй буйына телефонды ҡулына алмаған, социаль селтәрҙәргә бөтөнләй сыҡмаған ти. А, ул нормальный мы вообще? Тереме ул? Хатта һәйбәт. Ну, ул нимә эшләгән һуң ул, ату? Нимә эшләгән? Бына бөгөнгө сығышына әҙерләнгән. Ҡаршы алығыҙ, дуҫтар, сәхнәлә Илүзә Идрисова. Ҡаршы алайыҡ, алҡышлайыҡ. Оноторға теләйем мин үткәндәрҙе. Аппаҡ биттән башлап барыһын. Ғәфү ит тип янда Илюзә Идрисова. И народная студия экзотического танца «Дива». Бына алтын фондҡа инерлек моңло матур йыр яңғыраны, Илюзә. Афарин, афарин. Шулай итеп, миҙгелде асыу концерты тап ошолай булырға тейеш. Юҡ, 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 юҡ. Беләгеҙме, масштаб кәрәк, шоу кәрәк, дәрт кәрәк вообще-то. Ҡара әле, туғаным, был бит һиңә ниндәйҙер клуб сәхнәһе түгел, был ГКЗ. Шулаймы? Әйткәндәй, мына һин беләһеңме, нимәне аңлата ул ГКЗ? Әйе. Ну, не, теге генетический код Зайнетдина. Юҡ, юҡ, нет. Тағы ла нимә әйтерһең? Ну, не, гармун, ҡурай, зыңғырлай. Ой, йәштәр, зыңғырлайҙар. Государственный концертный зал был. Юҡ, грандиозный, галактический. Галактический менән ризамын, әлбиттә. Әлбиттә, ни өсөн дигәндә Шуға, государственный шуға. концертный зал. Шуға, мин әйттем бит, Әй. масштаб кәрәк, галактический. Бар беҙҙә ундайҙар, бар. Шулай итеп, сәхнәлә Фәйзи Ғәскәров исемендәге Дәүләт халыҡ бейеүҙәре ансамбле. Ҡаршы алығыҙ. Дәүләт халыҡ бейеүҙәре ансамбле. Фәйзи Ғәскәров исемендәге Дәүләт академия халыҡ бейеүҙәре ансамбле. Мин беренсе әйттем, ха! Дәррәү алҡыштарға лайыҡтар! Алина, беләһеңме нәмәкәй? Бына киләһе башҡарыусыны үтә йәй буйына, һыу буйына ял итергә саҡырғандар. Ни өсөн? Сөнки ул бөтә кәмәне, бер өрөүҙә тултыра ала. Нимә менән шөғөлләнә һуң ул? Алина, һин үҙеңдең теге насар уйҙарыңды башыңдан юй, йәме? Юй! Сөнки ул ҡурайсы, вообще-то. Бөтә Рәсәй һәм халыҡ конкурстар лауреаты Илнур Хибатуллин һәм һеҙҙең алҡыштар, дуҫтар. Афарин. Илнур Хибатуллин, Иванна Рожкова булдылар. Киләһе сығыш яһаусының үткән аҙнала ғына тыуған көнө булды. Нисә йәш тулды инде уға? 35. 35. Тимәк, ныҡлап аяҡҡа баҫҡан, йырсы булғас, тауышы ла ныҡлы көс алған. Шулаймы? Әйе, беләһегеҙме, ул йәш ваҡытында ла тиҫтерҙәренең тыны етмәгән йырҙар башҡарған. Кем инде ул? Әйҙә, иғлан итәйек. Тамашасылар көтөп ултыра, көттөрмәйек, юҡҡа уйландырмайыҡ. Шулай итеп, сәхнәлә Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Марсель Ҡотоев. Марсель Ҡотоев. Әйҙә, Марсель. Jamaica, Jamaica. Quando mi sembrava di bruciare sotto il tuo bel sole ardente. Sai che mi potrebbe dissitare presso l'acqua d'una fonte. Ma come potrò dissitare l'arsura di questa mia cuore, che dalla passione d'amore sente bruciare? Giamaica, Giamaica, t'ho lasciato un giorno per succita la sua bocca nelle dita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. Quel volto di mistica donna, quegli occhi di finti Madonna, che tu ti tradisci ed inganna, non so scordare. Giamaica, Giamaica, quando mi sembrava di bruciare sotto il tuo bel sole ardente. Sai che mi potrebbe dissitare presso l'acqua d'una fonte. Ma come potrò dissipare l'arsura di questa mia cuore, che dalla passione d'amore sente bruciare? Giamaica, Giamaica, t'ho lasciato un giorno per succita la sua bocca nelle dita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. Giamaica, Giamaica, Giamaica. Ҙур рәхмәт. Киләһе йырымды әсәйҙәргә бағышлайым. Әлемнең жарығын сыйладың сен маған, даланың әр гүлін жинадым сен маған. Сен берген құстардың қанатын самғаған, балалық құштары өзіңе арнаған. Әлдилеп аялап өсірген жемісің, самал жел саябақ құшағың мен үшін. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін, көңіліңді көктемдей көзіңнен танимын. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін, көңіліңді көктемдей көзіңнен танимын. Бергенің һин миңә ал нурын таңдарды, йыйғанһың һин миңә бар гөлен даланы. Биргәнең ҡанаттар талпыныр сағында, балалыҡ рәхмәте йырымда сағыла. Бер генә йырлайбыҙ. Ҡәҙерләп үҫтергән етәм дә мин һиңә сабыймын. Күңелең наҙҙарын күҙеңдән таныймын. Инде буй етәм дә мин һиңә сабыймын. Күңелең наҙҙарын күҙеңдән таныймын. Әлемнең жарығын сыйладым сені маған, даланың әр гүлін жинадым сені маған. Сен берген құстардың қанатын самғаған, балалық құштарын өзіңе арнаған. Әлдилеп аялап өсірген жемісін, самал жел саябақ құшағың мен үшін. Есейіп кетсем де мен сәбимін, көңіліңді көктемдей көзіңнен танимын. Инде буй етем де мин һиңә сабыймын, күңелең наҙҙарын күҙеңдән таныймын. Биргәнһең һин миңә ал нурын таңдарҙа. Ҙур рәхмәт. Хорезм бейеүе менән сәхнәлә Фәйзи Ғәскәров исемендәге Дәүләт академия халыҡ бейеүҙәре ансамбле. Thank you. Фәйзи Гаскаров исемендәге Дәүләт академия халык биюләр ансамбле. Рәхмәт, халыкайдар. Кадерле дуслар, тамашасылар, без һеҙҙең менән хушлашмайбыҙ. Нибары 15 минутҡа тәнәфес игълан итәбеҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем. Абау, 900 секунд ял, дуҫтар. Ты верная подруга, спутница моя. Да ты звени, звени, как прежде, семиструнная. Я с собой, моя подруга, песню запою. И всю грусть я позабуду, всю печаль свою. Эй, моя гитара, звонкая моя, ты звени, как прежде, семиструнная. Ты звени, как прежде, семиструнная. Я хочу, моя подруга, вечно быть с тобой и встречать с тобой рассвет и утро над рекой. Я хочу, чтоб ты звенела только для меня с юных лет, моя подруга семиструнная. Эй, моя гитара, звонкая моя, ты звени, как прежде, семиструнная. Ты звени, как прежде, семиструнная. Давай, давай, давай. Ла-ла-ла-лей-ла, ой, ла-ла-ла-ла. Ты звени, как прежде, семиструнная. Да ты звени, как прежде, семиструнная. Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я. В недобрый час. Часто снится мне в полуночном сне и мерещится счастье близкое. Проснулся я, ночь кругом темна, и сердце некому пожалеть меня. Не встречал бы вас, не страдал бы так, век свой прожил бы, припеваючи. Вы сгубили меня, очи черные, унесли навек мое счастье. Красавица, да ты мне нравишься, ну поцелуй меня, да не отравишься. Поцелуй меня, потом я тебя, а потом вместе мы расцелуемся. Ла-ла-лай-ла-ла, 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 ла-ла-лай-ла-ла. Ночи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные. Как боюсь я вас знать, увидел вас я в недобрый час. Башҡортостандың, Татарстандың атҡаҙанған артистары, премьер төркөмө егеттәре. Премьер төркөмө. Ну, Фердат ағай, все нормально. Абау. Выдыхай. Все хорошо. Абау. Алғараҡ барайыҡ. Ярай, әйҙәгеҙ, беҙҙең концертыбыҙҙы дауам итәйек. Әйҙә, яҡыныраҡ, әйҙә. Абау. Шулай итеп, Государственный концертный зал ежегодно проводит сотни концертов. В наших стенах занимается множество коллективов совершенно разных направлений. Абау. Эйе, ага. Бындағы йырсылар беләңме, Дилара? Төрлө жанрҙағы йырҙарҙы башҡаралар. Шансон тиерһеңме, хип-хопмы, улар барыһын да йырлайҙар. Фирҙат ағай, һеҙ ундай һүҙҙәрҙе ҡайҙан өйрәндегеҙ? Һинән өйрәндем. Әйткәндәй, шансон тураһында һүҙ башлаһағыҙ ҙа, бына Эдуард Хөснетдиновтың теге торналар йырын бөтә хәҙер драма театры сәхнәһендә лә башҡаралар. Ә нишләп унда башҡаралар, бында юҡ? Хәҙер бына ишетерһең. Әйҙә, улай саҡырайыҡ, ҡаршы алығыҙ Эдуард Хөснетдинов! В душу не плюйся, в спину не бейте, честь не теряйте, совесть имейте, верность храните, гордость убейте, с Богом дружите, с чертом не смейте, спешите жить. Мы только гости здесь, и лишь мгновенье есть нам эту жизнь прочесть. Спешите жить и добро в этот мир нести. Каждый должен в нем так пройти, чтобы к храму свой путь пройти. Никогда не знаешь, чем закончится очередная история в твоей жизни. Но пока она длится, цени каждый миг, каждую секунду, каждый. Мы здесь на время, мы здесь на время, между мирами, между мирами, вечное небо, вечное небо, всюду над нами, всюду над нами. Близких любите, близких любите, подлым не мстите, подлым не мстите, сильными будьте, сильными будьте, честно живите, честно живите, спешите жить. Мы только гости здесь, и лишь мгновенье есть нам эту жизнь прочесть. Спешите жить и добро в этот мир нести. Каждый должен в нем так пройти, чтобы к храму свой путь пройти. Спешите жить, мы только гости здесь, и лишь мгновенье есть нам эту жизнь прочесть. Спешите жить и добро в этот мир нести. Каждый должен в нем так пройти, чтобы к храму свой путь пройти. Спешите жить, спешите, спешите жить. Ҙур рәхмәт. Торналар. Һин ҡыума, мине тик ҡыума. Беләмен, мин изге түгел. Уларҙың осонда билдә. Ә мин иҫән бөгөн. Һин ғәйепләмә һис мине. Нисә йыл көттөм тик һине. Алдама, мине алдама. Бер быуат көттөм тип һине. Торналар оса, торналар. Бына мин дә ҡайттым өйгә. Һин ҡыума мине, тик ҡыума. Мин оҡшамаған изгегә. Һин ҡыума мине, тик ҡыума. Мин оҡшамаған изгегә. Күҙемә ҡара, күҙемә. Ысын йөҙөңдө асам тимә. Ҡабул ит мине, ҡабул ит. Ә мине башҡаға бирмә. Юҡ тимә, миңә юҡ тимә. Әйтмә ундай өмөтһөҙ һүҙ. Тик яратам. Ҙур рәхмәт. Эдуард Хөснетдинов. Тағын бер дыстаҡ инде. Эдуард. Эдуард Хөснетдинов. Evet. Беләһеңме, Алина? Быйылғы йәй минең өсөн шул тиклем матур үтте. Бик күп ваҡиғалар булды. Рәсәй буйлап сәйәхәт иттек. Шәхси үҙгәрештәр күп булды, матур яҡҡа үҙгәрештәр. Инде сит өлкәләрҙә йөрөп ҡайтҡандан һуң Башҡортостаныбыҙ буйлап йөрөнөк. Һәм иң хәтерҙә ҡалғаны, әлбиттә, Бөрйән яғына сәйәхәт. Бына иң төп туристик үҙәктәрҙең береһе Бөрйән икәненә мин тағы ла бер тапҡыр инандым. Ысынлап та шулай, унда донъя йондоҙҙары менән бер рәттән республика артисттары ла ял итә. Тап шулай. Сер итеп был икәү генә беләйек, башҡалар белмәһен. Быйыл унда хатта Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Рөстәм Шаһбалов ял иткән тиҙәр. Бөрйән ҡояшы килешкән микән? Әйҙәгеҙ бергәләп ҡарайыҡ. Шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, алҡыштар менән ҡаршы алығыҙ Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Рөстәм Шаһбалов. Хәсрәтем юғала, үҙеңде бер күрһәм, нурлы йөҙҙәреңә һинең бер ҡарайһым килә. Һиҙәһеңме икән, иркәм, йөрәк нисек тибә? Һиҙҙермәҫкә тырышам да, һағынып көтәм, көтәм. Һинең менән, һинең менән мине бәхетле иркәм. Һиҙҙермәҫкә тырышам да, һағынып көтәм, көтәм. Һинең менән, һинең менән мине бәхетле иркәм. Ана шулай, уаба! Күңел осрашыулар көтә, көндәр уҙған һайын. Әйтерһең дә һинһеҙ иркәм, мин бер яңғыҙ ҡайын. Тулҡын-тулҡын сәстәреңә ҡағылаһым килә. Һиҙәһеңме икән, иркәм, йөрәк нисек тибә? Һиҙҙермәҫкә тырышам да, һағынып көтәм, көтәм. Һинең менән, һинең менән мине бәхетле иркәм. Һиҙҙермәҫкә тырышам да, һағынып көтәм, көтәм. Һинең менән, һинең менән мин бәхетле иркәм. Ана шулай. Баба! Аңларһыңмы хистәремде, яратамын тиһәм, йондоҙ булып яҡтыртаһың юлдарымды иртән. Минең уйҙар һиндә генә, һиндә генә икән. Минең юлдар һиңә бара, аңла инде иркәм. Һиҙҙермәҫкә тырышам да, һағынып көтәм, көтәм. Һинең менән, һинең менән мине бәхетле иркәм. Һиҙҙермәҫкә тырышам да, һағынып көтәм, көтәм. Һинең менән, һинең менән мине бәхетле иркәм. Ана шулай бергәләп, опа! Хоп, опа! Һиҙҙермәҫкә тырышам да, һағынып көтәм, көтәм. Һинең менән, һинең менән. Һиҙҙермәҫкә тырышам да, һағынып көтәм, көтәм. Һинең менән, һинең менән мине бәхетле иркәм. Һинең менән, һинең менән мине бәхетле иркәм. Ана шулай бергәләп. Опа! Рәхмәт, рәхмәт ҙур итеп. Айлы кистә ғашиҡ булдым, йәнем һиңә. Һөйөү тулы һуҡмаҡтарҙан үтәйексе икәү бергә. Ҡара ҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Ҡара ҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Һин булғанға төндәр айлы, шау сәскәле йәмле яҙҙар. Беҙ икәүҙең бәхетенән көнләшеннәр күктә йондоҙҙар. Ҡара ҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Ҡара ҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Иң нурлыһы һинең күҙҙәр, Иң татлыһы һинең һүҙҙәр. Рәхмәтлемен яҙмышыма, һине һөйөү насип иткәнгә. Ҡара ҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Ҡара ҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Рөстәм Шаһбалов, Алина Дәүләтханова. Бик рәхмәт. Рөстәм Рәхмәт, Алина. Шаһбалов. Һеҙҙең өсөн киләһе йырым. Иҫемдә ҡалдың. Әйҙәгеҙ бергәләп. Ҡайнар һулышың, татлы тыныңды, янымда тоям күңел йылыңды. Иҫемдә һинең әйткән һүҙҙәрең, күҙҙәрем һаҡлай һинең күҙҙәрең. Иҫемдә ҡалды шул бергә саҡтар, янып һүрелгән ялҡын усаҡтар. Өмөттәр биреп кереп төшөмә, һағындыраһың, һағындыраһың төшөп иҫемә. Алина Дәүләтханова һәм Башҡортостан дәүләт концерт залының Мираж халыҡ бейеүҙәр ансамбле. Күҙҙәрең төҫөн, иренең тәмен, хәтерләйем һинле донъямдың йәмен. Алина! Алина Дәүләтханова! Вау! Ну, дуҫтар, оҡшаймы һеҙгә концерт? Ә? Әлбиттә, оҡшай, алҡыштарҙы ишетмәйем. Алина Дәүләтханованың тауышынан һуң йөрәктәрегеҙ шәберәк тибә башланымы? Ә? Фирҙәүс ағай? Йөрәктәр Ҡая? шәберәк тибә, тибә, тибә. О! Күрҙең? Дилар эргәһендә йөрөп, мин дә шулай итеберәк һөйләшә башланым ахыры, әйме. Йәшермәгеҙ, Күңелегеҙгә тимәк. хилафлыҡ килмәйме минең уның ыңғайына һөйләшеүҙән ҡыйын түгелме һеҙгә? Юҡмы? Ярай. Беләһеңме, Дилара, әле бөгөн беҙҙең Башҡортостан дәүләт концерт залының 41-нсе ижад миҙгелен асыу тантанаһында хәтәр йырсылар бихисап әле. Әлбиттә, бихисап. Мәҫәлән, башында әйләнә белгән, сальто эшләй белгән йырсыны күргәнегеҙ бармы? М? Бармы? Барҙыр, ни өсөн тигәндә, уның йырҙары һәм клиптары бик йыш сығып тора. Үҙе лә тамашасылар алдына йыш сыға. Эйе, әлбиттә, быйыл йәй ул Мин йәш тигән йырына клип та сығарып өлгөргән. Аңлағанһығыҙҙыр, ҡәҙерле дуҫтар, һүҙ Алтынай Вәлитов Вәлитов! тураһында. Ҡаршы алығыҙ. Эй, диджей, выключи, выключи! Сәләм, дуҫтар, хәлдәр нисек, кәйефтәр шәпме? Алтынай Рәхмәт, Фәрит Вәлитов ағай. сыҡты. Эйе, Йә, Фәрит ағай, таныштар һиңә. бәләкәй саҡтан ҡарап үҫтек. Әллә ҡарайҙар? Әллә ҡарайбыҙ, эй. Ну, Аллаға беҙ уже шөкөр. үҫкәс ҡарамайбыҙ инде. Ҡарайһың. Эйе. Фәрит ағай, йәшәреп булмай кирәйҙе. Сәләм, дуҫтар, хәлдәр нисек? Ҡарағыҙ, бөгөн ир егеттәр күберәкме или ҡатын-ҡыҙҙармы ул? Чё-то аңлап бөтмәйем. Әйҙәгеҙ ошолай. Ир егеттәр көр мужицкий шундай тауыш менән ҡысҡырып ҡарайыҡ әле, ҡыҙыҡ булһын өсөн. Егеттәр, тауыш! Бына минең бер йырым бар. Ир егет ниндәй булырға тейеш? Бына ҡыҙҙарға һорау. Ниндәй ул бына настоящий мужчина? Подожди. Сәйсәме? Настоящий мужчина сәйсәме? Тағы ниндәй беҙҙең ир егеттәр? Ниндәй булырға тейеш? Көслө. Шунан, эйе, тағы ниндәй сифаттар? Дәртле. Ана бер апай аҡсаһын күрһәтә ошайтып. Аҡсаһы булырға тейеш. Тағы ниндәй бына ир егеттәр ниндәй ул? Ысын ир егет. Бында кеше бармы ул вообще? Ә? Көс дәртле? Нимәкәй? Эйе. Ну, бына, ир егет көслө булырға тейеш. Дәртле, рухлы. Һәм мин өҫләп әйтер инем, өҫтәп әйтер инем, ышаныслы, эйе. Булды, әйтмәһә әйтеү, мин һөйләйем. Вот. Мин өҫтәп әйтер инем, самый главный, ысын ир егет, ул яуаплы булырға тейеш. Ответственность. Яуаплы үҙе өсөн генә түгел уже, ғаиләһе өсөн яуаплы. Яҡындары өсөн, иле өсөн яуаплы. Бына ошо бөтөн настоящий ир егеттәрҙең сифаттарын йыйған бер башҡорт һүҙе бар. Нимә тип атала, беләгеҙме? Батыр тип атала. Егеттәр, батырҙар нишләп ҡысҡырмай ултырағыҙ? Ура! Ҡарағыҙ, дуҫтар, хәҙер. Һин һөйләргә сыҡтың, минең икмәгемде ашайһың, бит йырларға сыҡтыңмы? Эйе, хәҙер, хәҙер, хәҙер. Бына, дуҫтар, әҙерәк танышып үттек, бит. Киләһе йыр батыр. Мин сәхнә артына сығам да, бит. Диджей, ты включишь музыку? Ә һеҙ һыҙғыраһығыҙ, ҡысҡыраһығыҙ, как будто һеҙ мине күреүгә шат. Килештекме? Сыҡ әйҙә. Всё, әйҙә. Әҙерһегеҙме? Давай, диджей. Әйҙә, диджей. Башланыҡмы? Музыка. Әйҙә! Сәләм, Уфа, хәлдәр нисек, тауыш? Эй, батырҙар, тауыш бирегеҙ әле! Бар донъяны яңғыратып бирҙе сабый тауышын. Ай үҫәһен, көн үҫте, шаярышып, һуғышып, Урал тауҙарын йүгереп, шишмә һыуҙарын эсеп, үҫеп етте ир егет, илгә кәрәкле кеше. Алдан ҡуйған маҡсаттарға кәрәк беҙгә ирешер. Ярты юлда ятып ҡалмай ауырлыҡҡа бирешеп, егет кеше халҡы өсөн торорға тейеш. Йән атып, әйткән һүҙ атҡан уҡтай, көслө рухлы батыр. Егет булһаң бул батыр, һин тейеш түҙергә. Егет булһаң бул батыр, һин ҡаты тимерҙәй. Егет булһаң бул батыр, иртән ай ата таң атыр. Юлдар ярып алға барыр көслө рухлы батыр. Егет булһаң бул батыр, һин тейеш түгергә. Егет булһаң бул батыр, һин ҡаты тимерҙәй. Егет булһаң бул батыр, иртән аяҙ таң атыр. Юлдар ярып алға барыр көслө рухлы батыр. Көс беләктә түгел, көс йөрәктә. Ҡурҡҡан ҡурҡып ятып ҡалыр, булмаҫ һөрәктә. Барыр юлың таҡыр булмаҫ, ләкин кәрәк үтәргә. Бер ни ҙә килеп сыҡмаҫ тип әйтһәләр ҙә бүтәндәр. Йыға һуғалар, һикереп тор, һин тейеш түгергә. Һуғла-һуғла сынығырһың, һин ҡаты тимерҙәй. Юлды болоттар ҡаплаһа ла, иртән аяҙ таң атыр. Тауҙар ярып алға барыр көслө рухлы батыр. Егет булһаң бул батыр, һин тейеш түгергә. Егет булһаң бул батыр, һин ҡаты тимерҙәй. Егет булһаң бул батыр, иртән аяҙ таң атыр. Юлдар ярып алға барыр көслө рухлы батыр. Егет булһаң бул батыр, һин тейеш түгергә. Егет булһаң бул батыр, һин ҡаты тимерҙәй. Егет булһаң бул батыр, иртән аяҙ таң атыр. Юлдар ярып алға барыр көслө рухлы батыр. Егеттәр, батырлар, ҡулдар өҫкә! Әйҙәгеҙ! Нимә ултыраһың? Эй, рәхмәт. Эй, можно еще? Кемдер аңлап етмәгән, был реп жанры булды. Ҡайҙан килеп сыҡҡан беләгеҙме рэп? Американан? Кит юҡты һөйләмәй. Ну, былай шулай тиҙәр бит инде. Америкала теге ҡара халыҡты, негрҙарҙы ҡыҫҡандар. И алар үҙҙәренең протест һүҙҙәрен рэп итеп, һалып, һалмаҡ ҡына итеп һөйләгәндәр бит инде, сәпәкәй һуғып, рэп шулай итеп килеп сыҡҡан тиҙәр. Ну, беҙҙә, башҡорттарҙа, борон-борондан булған шул хәл. Сәсәндәр. Сәсәндәр думбыра аҫтына шиғырҙарын халыҡҡа әйтер һүҙҙәрен тоже һалмаҡ ҡына итеп думбыра менән уйнап һөйләп йөрөгәндәр. Аларҙың араһында батылдар ҙа булған. Бына хәҙер беҙ батыл тибеҙ. Улар тоже ҡапма-ҡаршы торғандар ҙа бер-береһенә һүҙ оҫталығында һынашҡандар. Әйтеш тип аталған. Вот, рэп беҙҙән килеп сыҡҡан. Шунан ир егеттәр өсөн йырларлыҡ хәҙер хатын-ҡыҙҙар. Хатын-ҡыҙҙар. Хәҙер беҙ бит инде ҡысҡырабыҙ бит инде бит ҡысҡырабыҙ тип аптырап тормайбыҙ. Ир егеттәр чё-то уңайһыҙланды, ладно. А хатын-ҡыҙҙар, хотите, сәрелдәгеҙ, хотите, һыҙғыра белһәгеҙ, һыҙғырығыҙ. Ныҡ иттереп тауыш бирәбеҙ хәҙер. Ҡыҙҙар тауыш! Ий. Ну, ҡыҙҙар күберәк. Ә ҡыҙҙар беҙҙең ниндәй ул? Ир егеттәрҙе тикшерҙек, һә ҡыҙҙарҙы тикшерәйек. Матур, шунан аҡыллы. Нимәкәй? Зирәк, тәртипле. Сибәр. Ҡыҙҙар ғына яуап бирә, үҙегеҙ үҙегеҙ маҡтамағыҙ бит. Hello, конечно, hello. Һөйкөмлө. Ирҙәр молчат, батырҙар. Аҡыллы, тәртипле, тыйнаҡ. Булды, рәхмәт. Бына шулай беҙҙең хатын-ҡыҙҙар, башҡорт хатын-ҡыҙҙары, ғөмүмән, мин үҙем Бөрйәндән тыуып үҫкәнмен. И ауылдан сығып нимәне әйтәм инде? Беҙҙең хатын-ҡыҙҙар кәрәк икән ул, бесәнен дә саба. Ул ир өйҙә булмаһа, утынын да яра. Ир өйҙә булһа ла ярай иногда. Ашарына ла бешерә, балаһын да ҡарай, иртән тороп эшенә сығып китә. Бына шулай уңған, егәрле беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар шулаймы? Улай булһа, һеҙҙең өсөн специальный йыр, башҡорт ҡыҙы. Туҡта, диджей, не вставляй. Һеҙҙең ярҙам кәрәк була. Кем бөгөн ҡатнашмай, шул колбаса. Важная деловая колбаса. Ҡарағыҙ, һеҙҙең ярҙам кәрәк була, бер урында я дам знак, әйҙәгеҙ порепетируем. Ҡулдарҙы ошайтып өҫкә күтәрегеҙ әле, ике ҡулды ла, бөтә зал. Ана артта колбасалар ултыра. Нимә эшләп ултырағыҙ, күтәрегеҙ. Күтәрҙек, күтәрҙек. Эйе, ә хәҙер ошайтып һелкетәбеҙ. Хей, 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 мощный ҡысҡырырға. Хей, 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 хей. Берәйһе ҡарап торһа, сектанттар йыйып алған тип уйлайын. Ну все, мы готовы, диджей, включай! Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар! Эхей! Оялып йөрөһә лә йөрәгендә яна ут. Ҡыйғас ҡаштары, ирендәре баллы һөт. Елбәк сәстәре, мөләйем ҡарашы. Һине күреп егеттәр юғалта башын. Баҫҡан урынында осҡон сәсә. Кәрәк икән утын яра эшләй белсән. Йәнең ирер, күңелең шашыр. Ашап ҡараһаң бешергән ашын. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, ҡулдар өҫкә. Бейеп ултырабыҙ. Һей, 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 ана шулай. Һәү, һәү. Ә хәҙер ҡыҙҙар. И. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Ҡыҙыҡһындырмай уны һин һатып алған сәскәләр. Кәрәкмәй һинең аҡсаң, ә ысын мөхәббәт кәрәк. Баҡсала еләк үҫтерә, ер ҡаҙа тотоп көрәк. Бейә һауып ҡымыҙ бешерә, сәй эсә мәтрүшкәләп. Тәҙрә төбөндә гөлдәре, ҡара диңгеҙҙәй күҙҙәре, йомшаҡ яғымлы һүҙҙәре. Йырлай йырламай түҙмәнем. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, ҡулдар. Бейейбеҙ. Һей, һей, һей. Бергә! Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, һин генә булыр гәмдә. Һей. Үҙе һөйләй, үҙе йырлай, үҙе бейей, барыһы ла Алтынай. Вәт, шиғыр килеп сыға яҙҙай. Алтынай Вәлитов, һеҙҙең алҡыштар. Ҡәҙерле дуҫтар, бына йәштәр араһынан Алтынай Вәлитовты күрҙегеҙ, әммә олораҡтар араһында ла ой башты әйләндерер дәртле йырсылар бар бит ул. Ысынлап та, Бармы? үҙе башында әйләнмәһә лә, тамашасының башын әйләндерә киләһе сығыш яһаусыбыҙ. Етмәһә үҙе ниндәй башлы. Быйыл тағы ла уҡырға барған. Бәй, уҡырға ингәнме ни? Үҙе түгел инде, Кәрим быйыл беренсе класҡа төшкән. Артынан эйәреп йөрөй, оҙата ҡаршы ала. Кем икәнен аңлағанһығыҙҙыр? Әлбиттә, о, Башҡортостандың халыҡ, Татарстандың атҡаҙанған артисы Фәнис Ғәниев. Әйҙәң алҡыштар. Әйҙәгеҙ, дуҫларым, бергә йыйылыйыҡ. Йәш ғүмерләрне бер иҫкә алыйыҡ. Гармун күркеләре иркен сузылсын, йәшлектәге йырлар ҡабат ағылсын. Моңнар алып ҡайтсын беҙҙе йәшлеккә, майлар булып ятсын беҙҙең йөрәккә. Гармунға ҡушылып язғы таңдарҙа моңло сайрый ине сандуғаштарҙа. Гармун күркеләре иркен сузылсын, йәшлектәге йырлар ҡабат ағылсын. Моңнар алып ҡайтсын һаман. Җырлап яшәр өчен бар әле дарман. Гармун күркеләре иркен сузылсын, яшьлектәге җырлар кабат кагылсын. Моңнар алып кайтсын безне яшьлеккә, майлар булып язсын безнең йөрәккә. Гармун күркеләре иркен сузылсын, яшьлектәге җырлар кабат кагылсын. Моңнар алып кайтсын безне яшьлеккә, майлар булып язсын безнең йөрәккә. Моңнар алып кайтсын безне яшьлеккә, майлар булып язсын безнең йөрәккә. Моңнар алып кайтсын безне яшьлеккә, майлар булып язсын безнең йөрәккә. Бәйрәм белән, хөрмәтле туганнар, хөрмәтле дуслар. 41 сезонын аша БКЗ, Башкортстан концерт залы. Мин үземне тегендә шутлап алдым әле. Миннән 7 генә яшькә олырак икән, Аллага шөкер. Мин 34 сезонымны ачып булашам был вакытта. Рәхмәт, дуслар. Эх, кайда икән? Эх, бар иде яшь чаклар. Мин генәме яшь гомерне кайтыр дип сагынып көткән. Эх, бар иде яшь чаклар дип җырларга вакыт җиткән. Су коенган елгаларның ярлары биек иде. Күрше картның алмасы да тәмлерәк кебек иде. Кыз озатып йөргән көннәр бигрәк кыскалар иде. Алма түгел кыз урларга без дә оздара идек. Без булмагач яр буйлары тынып калгандыр инде. Яшь гомерләр шул ярларда торып калгандыр инде. Алмагачның ак чәчкәсе балачак булган икән. Балланып пешкән алмадай яшьлектә узган икән. Күрше бакча алмасы да яшьлегем калды ерак. Эх, бар иде яшь чаклар дип йөрим бары тик җырлап. Мин генәме яшь гомерне кайтыр дип сагынып көткән. Эх, бар иде яшь чаклар дип җырларга вакыт җиткән. Су коенган елгаларның ярлары биек иде. Күрше картның алмасы Ярлары биек иде Күрше картның алмасы да Тәмлерәк кебек иде. Эх! Үҙе башлы, үҙе дәртле, үҙе моңло, үҙе минең дуҫ Фәдис Ғәниев! Дилара Мусина! Фирҙәс Ғәлиев! Yeah! Бына, Дилар, нимә уйлайһың? Башҡортостандың халыҡ, Татарстандың атҡаҙанған артисынан һуң сәхнә түренә кемде саҡырайыҡ икән? Так, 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 так. Ага, бар бер вариант. Был Кем? так. Был коллектив яңыраҡ ҡына төҙөлһә лә, бөтә улар Башҡортостанда ғына түгел, ә бөтә Рәсәй буйлап сығыш яһап йөрөйҙәр, эйе? Аңланым, Дилара, аңланым. Яңлыш түгел, был ысын булған хәл. Быйылғы Һабантуйҙа уларҙы көнө буйына сәхнәнән төшөрмәгәндәр, ти. Төшөргәс тә улар ошо сәхнәгә эләккән. Хөрмәтле дуҫтар, ҡаршы алығыҙ. Сәхнә төрөндә Хазина төркөмө. Хазина төркөмө, ҡаршы алығыҙ. Хазина этно-төркөмө. Һеҙҙең алҡыштар. Хазиналар. Был Вау. Был текле матур, үҙенсәлекле, талантлы дүрт ҡыҙҙан һуң был сәхнәгә кемде Өсәү. сығы... Өс ҡыҙҙан һуң был сәхнәгә кемде сығарырға икән? Бар миндә бер туз, яуап бирлек. Саҡырайыҡмы? Саҡырайыҡмы? Фирҙәт, берәү генә түгел, беҙҙә был өс ҡыҙға яуап бирерлек дүрт туз бар. Әйҙәгеҙ саҡырайыҡ. Ҡаршы алығыҙ, дуҫтар, шулай итеп сәхнәлә данлыҡлы Караван Һарай төркөмө. Легендар Караван Һарай төркөмө, һеҙҙең алҡыштар. Ей, әйҙә, сығайыҡ. Һүҙ һеҙгә, егеттәр. Воу! Салғылаттар төпкөлөнән, һей, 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 һей. Һаҡлана башҡорт даны, һей, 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 һей. Ҡайҙа ғына түгелмәгән, һей, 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 һей. Батыр халыҡтың ҡаны, һей, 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 һей. Һай, башҡорт улдары, Салауат тоҡомдары, имен һау илгә ҡайтһындар, алдан ҡайтһын дандары. Һай, башҡорт улдары, Шайморат варистары, имен һау илгә ҡайтһындар, алдан ҡайтһын дандары. Париж, Берлин урамдары, һей, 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 һей. Һаҡлай башҡорт эҙҙәрен, һей, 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 һей. Әле яҡлай Дон һәм Луган, һей, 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 һей. Данлы Донбасс ерҙәрен, һей, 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 һей. Һай, башҡорт улдары, Салауат тоҡомдары, имен һау илгә ҡайтһындар, алдан ҡайтһын дандары. Һай, башҡорт улдары, Шайморат варистары, имен һау илгә ҡайтһындар, алдан ҡайтһын дандары. Алғы һыҙыҡта бөгөн дә, һей, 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 һей. Ҡаһарман башҡорт